На праве завартим 11. сайме етно поживи и напою, хтори з рока на рок вше обсяжнєйши, участвовали 420 викладаче зоз Сербиї, Републики Сербскей, Греческей и перши раз зоз Индиї. Важне надпомнуц же перши саям мал лєм 74 учашнїкох. Морамо рећи да је Мушим наглашиц же Република Сербия, нє лєм Министерство польопривреди, алє и привредни комори Сербиї и Войводини на прави способ препознали тоту манифестацию и материялно потримую велїх продуковательох етно поживи. Барз зме им подзековни же оможлївели тим малим продуковательом же би пришли на саям и указали цо продукую. Саям наисце уникатна можлївосц же би ше мали продукователє дагдзе зявели и здобули можлївосц же би их дахто замерковал и евентуално оможлївел пласман их продуктох. Так, окрем рижних продуктох зоз манґулицох, овцох, козох, пчолових продуктох, рижних овоцових продуктох зоз лози и лїковитих рошлїнох, замерковани и лєсово плоди, у тим случаю жалуц. Јако је хранљив, а није искоришћен. Жалуц ма барз вельку нутритивну вредносц, а вообще нє вихасновани. Барз позитивно дїйствує на нашо здравє, злєпшує кривову слику, ма надосц желєза, злєпшує претровйованє, зменшує надутосц жалудка, знїжує холестерол и триглицериди. За тераз жалуц нє барз познати на нашим тарґовищу, алє єст людзох хтори го поряднє хасную и маме од нїх позитивни повратни информациї. За тераз муку, кафу и други продукти зоз жалудзох мож найсц лєм у єдней предавальнї здравей поживи у Беоґрадзе, алє мож поручиц и прейґ интернета. Саям, на хторим Руснаци, нажаль, уж даскельо роки пре финансийни почежкосци нє участвую, завчером заварти, алє остали вельочислени позитивни упечатки и дїловни контракти, та озда и у нас конєчно зажиє тарґовище етно поживи.